Nyob zoo ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, hnub no rov qab tuaj tham ob peb los. Hnub no kuv lub topic ces yog kuv yuav tuaj tham pem thiab kuv yuav tuaj teb Tooj Xeeb ob peb lo lus Tooj Xeeb tuaj sau comment rau kuv. Tooj Xeeb kuj tuaj qhia hais tias Tooj Xeeb hnov kuv cov lus lawm thiab no na. Kuv yuav tuaj tham pem me ntsis txog ntawm qhov uas sawv daws hais tias kom kuv txhob muab Ntxov Nim Hawj lub qe los rhuav rhuav. Es yog li ntawd hnub no ces rov qab tuaj ntsib nej ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no ces kuv yuav hais txog qhov ntawm uas muaj ib co tuaj sau comment hais tias kom kuv txhob muab Ntxov Nim Hawj lub qe rhuav rhuav thiab ib co kuj tuaj hais tias kom kuv tsis txhob muab Ntxov Nim lub qe hais hais, tsam ib ntsis ces no Hmoob Nplog tsis hlub Ntxov Nim. Ib co hais tias ua cas kuv pheej khib ua luaj es kuv pheej yuav tuaj muab Ntxov Nim lub qe hais. Kuv hais rau nej os ib tsoom me phooj ywg, kuv tsis khib os. Kuv twb hais tias kuv ua tsaug qhov uas nim no Hmoob Nplog hlub Ntxov Nim no ne. Es tus niam tais ntawd faj lus tuaj piav Ntxov Nim lub qe ntau ntau rau kuv tab sis kuv twb tsis hais txog nws cov lus uas nws hais Ntxov Nim lub qe, kuv tsuas hais me ntsis li ntawd xwb. Tsis tag li ntawd, kuv hais rau nej na, kuv hais rau nej hais tias tos kuv hais li ntawd na, thaum thawj daim video mas kuv yeej tsis tau hais txog Ntxov Nim lub qe os, kuv tsis paub Ntxov Nim yog leej twg. Kuv tsis paub tias Ntxov Nim lub npe hu li cas, lub npe Ntxov Nim no nws twb tsis tau yog xam xaj mas yog nws lam tis nws xwb, tsis yog hauv ntaub ntawv, tsis yog official li na. Ces kuv yeej tsis paub nws lub npe Hmoob hu li cas thiab nws nyob qhov twg, nws yog leej twg no. Ces qhov uas tham li ntawd los kuv twb tsis tham phem, kuv tsuas tham hais tias pom Ntxov Nim txom nyem sawv daws mus pab yeej pab hlub kawg, tab sis ntawm kuv tus kheej es kuv ho tsis kam pab nyiaj los vim yog kuv twb muaj ib co neeg txheeb neeg ze los yog ib co neeg kuv twb paub hais tias zoo li cas lawm es kuv thiaj li pom hais tias tos Ntxov Nim mus rau teb chaws Nplog tsis muaj leej twg xa ib duas nyiaj rau Ntxov Nim los tej zaum Ntxov Nim yuav zoo li kuv cov txheeb cov ze los yog cov kuv pom ntawd xwb. Kuv tsuas hais li ntawd xwb yom, daim thib ib na. Ho daim thib ob no mas thaum kuv hais tag ntawd ces tus niam tais ntawd thiaj li hu tuaj qhia kuv hais tias yeej yog li kuv hais lawm. Tos Ntxov Nim mus rau teb chaws Nplog tsis muaj leej twg xa nyiaj rau Ntxov Nim los vim yeej yog li kuv hais, es thiaj li tsis muaj leej twg xa nyiaj rau. Kuv twb tsis paub hais tias Ntxov Nim muaj nkauj muam muaj kwv tij coob npaum li Kab Pum hais na. Tus niam tais ntawd nws tsuas hais li ntawd xwb, ces tam sim no kuv kuj hnov Kab Pum hais ob peb los rau kuv thiab hais tias Kab Pum paub Ntxov Nim zoo zoo, Ntxov Nim yeej muaj plaub tug muam ob tug kwv tij, tab sis yog vim li cas ho tsis xa nyiaj rau Ntxov Nim mas qhov ntawd Kab Pum tsis paub. Kab Pum yeej paub Ntxov Nim lub qe zoo kawg tab sis Kab Pum tsis hais kom peb txhob muab hais hais. Kuv los kuv kuj tsis paub tab sis mas tus niam tais ntawd tej zaum nws yog tus paub ces nws kuj tham ntau yam tab sis kuv twb tsis tham nws cov lus. Qhov thaum kuv los hais ntawd mas yog kuv hais kuv tus kheej ntawm kuv mas yog kuv hais li kuv txoj kev kuv raug cov teeb meem thiab raug cov neeg phem uas tau tuaj muab kuv lub neej suaj kaum du lug thiab tau ua phem rau kuv es kuv qhov kev nightmare no nws yeej tseem nyob nrog kuv los tau 30 tawm lub xyoo no es kuv thiaj li txhob txwm hais cov lus ntawd xwb. Tos vim li cas kuv hais li ntawd, kuv lub neej no pluag tag twb yog vim cov niag me nyuam laib nav cib nav pub ntag. Xab maim thaum 90 tawm na mus rau 2000 tawm na mas nav cib nav pub laib Hmoob mas coob kawg nkaus li. Kuv thiab kuv ob peb tug txheeb ze raug cov nav cib nav pub na tuaj muab pub nyiag me nyiaj me kub me khoom vaj khoom tsev lawm du lug. Ces peb cov uas tau ntsib no lawm ces cov niag neeg laib neeg cus no ces peb yeej tsis txhawb nqa yeej tsis xum caws txog li ntag no na. Kuv hais ncaj qha rau nej li ntawd, kuv tsuas piav li ntawd xwb. Leej twg muaj lub siab hlub los yeej meem hlub, leej twg tsis muaj los kuv tsis quav ntsej txog. Rau qhov hais tias tos kuv hais li ntawd los vim kuv twb muaj cov txheeb cov ze, cov phooj cov ywg, cov me tub me nyuam, cov neeg los yeej niaj hnub no tus luag loom tees loom mws, tus luag ua yuam kev xwb, luag raug txim tag luag yeej los ua luag neeg zoo lawm. Txawm hais tias niaj hnub no luag yog raug xa rov mus Nplog teb los luag mus txog tid luag yeej tsis txom nyem. Ho cov es nyob tom qhov taub ntau tshaj nyob tom tsev thiab yeej tsis tsim txiaj es zoo li uas nej hais tus Kha Vaj thiab tus Ntxov Nim Hawj nkawd no es hais tias mus txog tid es txom nyem, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj leej twg xa ib duas nyiaj lawv qab, tsis muaj neeg lav paub nkawd, es sawv daws nug nkawd los nkawd tias nkawd tsis muaj leej twg. Qhov no ces twb vim yog nws nkawd yeej paub tias nkawd tsev neeg tsis lees nkawd lawm ces nkawd thiaj li tsis qhia hais tias nkawd yog leej twg tsev neeg, nkawd tej txheeb tej ze yog leej twg. Ces cov neeg uas nws coj li no thiab nws hais li no ces twb qhia tau rau nej hais tias nws yeej tsis yog neeg zoo lawm na. Mas hnub no kuv kuj tau hnov Ais Hmoob thiab Txooj Suav nkawd kuj los tham ib yam li qhov kuv xav thiab. Mas kuv tsuas hais rau ib tsoom me phooj ywg nej leej twg muaj lub siab hlub los kav tsij hlub na, ho kuv tus kheej no ces kuv yeej hais ncaj qha hais tias kuv yuav tau saib neeg hlub lawm, kuv tsis yog lam nyob lam tau, tsuav yog pom lawv txom nyem ces mus hlub. Tus neeg uas kuv yuav hlub nws yuav txhawb nws ces yog tus hais tias nws yeej xav ua neeg zoo npaum cas los nws ua tsis tau lawm, ces tus ntawd kuv txhawb. Ho yog tus neeg uas luag twb pab tag txhawb tag los nws yeej ua nws qhov qub no ces tus no tso pov tseg tsis txhob hlub tsis txhob pab lawm xwb. Es qhov kuv los hais kuv ob qho video ntawd los yog kuv hais raws li qhov kuv pom qhov kuv xav xwb, tsis yog kuv yuav los muab ntxov nim rhuav. Kuv hais li no rau nej ib tsoom me phooj ywg na, tos kuv hais li ntawd los kuv kuj tsis paub tias Ntxov Nim yog tus neeg zoo li cas, tab sis kuv yeej ntseeg hais tias tos txog txij nws tsis qhia txog nws tsev neeg, nws tsis qhia hais tias nws yog leej twg tsev neeg, nws niam nws txiv, nws muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze li Ntxov Nim thiab Kha nkawd ces nkawd yeej paub hais tias nkawd tsev neeg tsis suav nkawd lawm thiab, ces nkawd thiaj xum tsis qhia tias nkawd yog leej twg li txheeb li ze li kwv li tij li nkauj li muam li viv li ncaus. Mas cov neeg zoo li no nej yuav hlub los nej yeej meem hlub na, kuv tsis txwv tsis txiav nej os. Tiam sis tus zoo li kuv no kuv hais ncaj qha hais tias tos kuv ho hais li ntawd los vim lub xab maim ntawd peb tseem nyob rau California, peb raug cov laib cov cus no tuaj muab peb pub ua phem thiab nyiag peb me nyiaj me kub lawm du lug. Kuv tus nev npawm kiag chim kawg nkaus hais tias sim neej no ua cas twb yog yus cov Hmoob los yuav mus siab phem tag npaum li ntawd. Xam maj nqa phom tuaj pub yus, muab yus ntaus, muab yus khi, muab yus pav qhov ncauj. Yus tsis muaj nyiaj los yeej yuav kom muab kom tau nyiaj xwb, ua phem kawg nkaus. Lam ho yog tus mab tus suav tuaj ua rau yus, tus dub tus mev tuaj ua ces yus twb tsis chim thiab. Tab sis tseem ho yog yus cov nyuag Hmoob, cov nyuag laib tuaj ua rau yus no mas chim kawg kiag. Yog txhob yog nyob teb chaws no mas nqa kiag yeeb nkab mus es pom tsawg tus zoo li ntawd ces luaj kom du lug xwb. Kuv tus nev npawm nws hais li ntawd. Kuv los yog ib tug victim, yog ib tug raug qhov teeb meem ntawd dhau los lawm thiab. Mas kuv thiaj li los hais qhov lus ntawd mas kuv thiaj li hais tias tej zaum Ntxov Nim yog ib tug uas lub xab maim ntawd yog cov laib heev heev thiab es ntshe nws mus lawm los nws tej txheeb tej ze thiaj tsis quav ntsej nws thiab no xwb na. Kuv kuj tsis paub tias nws yog los tsis yog tab sis kuv hais raws li qhov kuv xav xwb yom. Hnub no ces kuv tham li no, kuv los tsis yog tias tsis muaj cov txheeb cov ze cov neeg kuv paub es yuav raug xa mus, kuv yeej muaj ib co neeg txheeb ze neeg kuv paub yuav raug xa niaj hnub no. Txawm hais tias kuv tuaj hais li no nej hnov los nej yuav xav li cas los nyob ntawm nej, rau qhov kuv hais qhov tseeb xwb. Kuv yeej muaj tej txheeb tej ze tej me tub me nyuam, tej tus luag mus raug plaub raug ntug, raug kaw xya yim xyoo 10 xyoo luag tawm los txog luag los ua neeg zoo, nim no luag muaj nyiaj txog lab xwb. Luag yuav raug xa nyob rawv tom aij tuaj coj lawm xwb, mas ntsuab tsis muaj ntaub ntawv dab tsi tsis muaj los luag yeej hais tias hnub twg luag mus lawm los luag yeej txaus siab. Luag mam mus pib luag lub neej tshiab tid, luag nyob teb chaws no los nuj nqis haj yam ntau, se haj yam loj, luag mus txog teb chaws Nplog los yeej yog ib qho zoo rau luag, tsuas yog tias ncaim tej txheeb tej ze lawm es ntshe sib nco xwb. Ho muaj tej txhia ces niaj hnub no tsis muaj vaj muaj tse nyob, mus txog qhov twg luag twb tsis qhib qhov rooj. Ces tej tus zoo li no yog mus lawm ces xyov yuav mus ua lub neej zoo li cas. Mas kuv hais rau nej na, tus neeg zoo ces peb hlub, tab sis tus neeg uas peb twb pab tag peb twb hlub tag lawm es tsis tsim txiaj ces mus ces peb yeej tsis nug moo li lawm tiag os. Qhov no yog qhov kuv hais tseeb na. Mas yog li no hnub no ces tuaj tham txog ntawm qhov kuv cov lus uas kuv hais tag ntawd es nej ib co sau sau ntawv tuaj complain tuaj cem kuv thiab ib co ho kuj tias kom kuv txhob muab Ntxov Nim lub qe hais hais. Ces kuv hais li no rau sawv daws, tab sis txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav hais ob peb lo lus rau Tooj Xeeb. Tooj Xeeb Lauj los kuv tsis nco qab koj lub xeem tab sis zoo nkaus koj yog Tooj Xeeb Lauj. Kuv tuaj hais ib qho lus qhuab qhia koj xwb tab sis zoo nkaus li koj chim rau kuv kawg. Koj tuaj sau ntawv cem kuv tom kuv daim video kuv hais txog Ntxov Nim yuav tau ua neeg zoo. Koj cem kuv tias tus niag niam tais pog laus koj mas yog ib niag neeg phem tshaj plaws. Yes, kuv yeej yog neeg phem los mas, tab sis kuv tsis yog neeg tub sab tub nyiag, tsis yog nav kib nav pub, tsis yog mus nqa phom mus khub luag tej ntxhais mos deev, tsis yog neeg mus quav dej quav cawv, Tsis yog neeg mus ib sij nrauj ib tug poj niam ib sij nrauj ib tug txiv na Tooj Xeeb, kuv hais rau koj. Kuv twb muaj 60 xyoo lawm, kuv yeej ua lub neej txom txom nyem tab sis kuv yeej ua lub neej raws li kuv lub peev xwm xwb. Qhov kuv tau los hais koj na, thiab koj hais koj tau sau comment rau ntawm qhov video kuv tham rau koj, kuv yeej hais tias koj yog neeg tsis txwm pua es koj thiaj yuav tau mos tsis txwm pua es kom koj ua siab loj siab ntev, koj tau hlub mos es mos neb sib phim. Kuv yeej hais koj li ntawd mas. Koj sau ntawv hais tias kuv los yeej tsis txwm pua ib yam neb. Tej zaum kuv kuj tsis txwm pua ib yam koj thiab, qhov no kuv kuj tsis pav tij xej los. Tab sis txawm li cas los xij peem na Tooj Xeeb na, koj pom tam sim no txhua leej txhua tus muab koj ntuas na. Kawg ais Hmoob Pha La Vej yog tus uas hlub koj tshaj plaws, xam maj xa nyiaj xa txiaj los pab yuav poj niam rau koj. Tsam no ais Hmoob muab koj ntuas hnyav npaum li cas. Thaum ntej luag ntuas zoo tab sis yus tsis txawj teb zoo ne, yus mus teb phem rau luag ces tsam no luag ntuas hnyav npaum li cas na. Qhov lawv muab koj ntuas no, nws tsis yog tim lawv na Tooj Xeeb. Tos kuv hais rau koj tias yus txhob muab yus lub neej tuaj rhuav rhuav rau saum huab cua. Yog koj yuav thaij koj kuj thaij qhov zoo xwb, koj txhob thaij qhov es nej ob niam txiv muaj teeb meem li ub li no coj tuaj tso li na. Koj ua li ntawd ces yog koj rhuav koj lub neej na. Kuv tsis caum koj es kuv tsis paub txog na Tooj Xeeb. Yog kuv ntxov caum koj es kuv paub tias koj ua ntawd mas kuv twb hais koj ntxov kom koj tsum lawm na. Koj saib koj ua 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 los txog tam sim no, nej muaj teeb meem, txhua leej txhua tus muab koj ntuas ne. Ais Hmoob Pha La Vej yog tus pab nyiaj pab txiaj rau koj yuav poj niam saib thaum kawg ais Hmoob ntuas koj, kom koj tsis txhob ua li ntawd, txhob muab mos thaij thaij tuaj rhuav li ntawd rau saum huab cua. Es lawv ntsia zoo nkaus li yog koj coj mos los ua movie xwb, tsis yog koj coj mos los ua tus niam tsev, coj mos los hlub no ces, ua yog koj ho teb tuaj los koj tsis txawj teb zoo ces koj teb phem tuaj thiab ces tsam no ais Hmoob muab koj qhuab qhia hnyav kawg nkaus li ne. Thiab ib tsoom me tub YouTube cov xuam coob ces yeej los muab koj qhuab qhia hnyav kawg ne Tooj Xeeb. Es koj xav hais tias kuv yog tus xiam hlwb los koj yog tus xiam hlwb mas, kuv yog tus phem los koj yog tus phem mas. Kuv hais koj mas kuv yeej hais tias yog koj tau ob xees dollar ntawd yog koj yog ib tug txiv tsev muaj hlwb, yog ib tug neeg paub tab neeg txwm pua mas koj lub neej vam meej lawm Tooj Xeeb. Nyob teb chaws Nplog ib tug neeg dog dig li koj xwb cia li tau 200 txhiab dollar na, ces yeej yog xej thim lawm hos. Thaum ntej lawv pheej muab koj hu ua neeb nplua nuj no kuv pheej xav tias lawv saib tsis taus koj lawv hu no na, tab sis mloog los na mas hais tias yog koj tau cov nyiaj ntawd ntau es lawv thiaj muab koj hu ua neeb nplua nuj na. Thaum kawg koj tsis txawj fwj koj tej nyiaj txiag, neej los puas tag, nrauj ib ob tug poj niam ces lawv thiaj muab koj hu ua neeb thov khawv lawm no na. Kuv cov lus no tsis yog lus cem koj me tub os los yog me nus os. Yog kuv ntxov caum koj tshooj YouTube es kuv paub hais tias koj ua li mas kuv twb qhuab qhia koj ntxov lawm na. Vim li cas kuv hais li ntawd? Nyiaj txiag txawj tag na, yog koj tsis mus khwv los ntxiv koj pheej thau siv xwb na. Nej cov neeg no, nej cov txiv neej no, nej lub hlwb xav txog poj niam lub ob ceg, xav txog poj niam lub cev ntaj ntsug xwb, nej tsis xav txog nej lub neej ntev ntev na. Es tsuav nej tau me me nyiaj ces nej tsuas hais nrhiav hluas nkauj tham liab, hluas nkauj nrhiav phooj nrhiav ywg liab haus dej haus cawv, tsab muaj plhus ntxiag xwb, tsis mus nrhiav kev khwv los ntxiv ho nrhiav kev siv nyiaj xwb. Thaum kawg tsis muaj pes tsawg xyoo ces tig los ua neeg thov khawv li no tiag. Es thiab tos kuv tias koj tsis txwm pua thiab koj thiaj khaws tau mos zoo li ntawd los koj yuav tau hlub mos es tom ntej no xyov puas muaj neeg kam yuav koj lawm. Yeej yuav muaj, tab sis luag tus zoo luag tsis yuav koj lawm ne. Ces yuav yog tus zoo li mos los kawg mos tsis txwm pua li koj hais los mos twb tsis kam yuav koj thiab ne. Ces qhov no koj ua zoo xav na Tooj Xeeb. Koj tuaj sau ntawv cem cem kuv tab sis kuv tsis xav li cas. Kuv xav hais tias yog koj txwm pua na, mas zoo li ais Hmoob Pha La Vej hais koj mas koj yuav tsum tias ub tij laug los yog txiv ntxawm, kuv ua koj tsaug uas koj tau hais kuv txij hnub no mus kuv mam li tsis ua li ntawd lawm. Koj tsum xwb na. Koj txhob muab mos thaij thaij coj los ua li ntawd, neb txhob muab tso neb tej teeb meem sib ceg hais li ub li no coj los tso rau saum YouTube na. Tos kuv tias koj tsis txwm pua na Tooj Xeeb. Koj puas pom ib tug neeg txwm pua es lawv muab lawv lub neej tuaj rhuav rau saum huab cua mas los? Tom tsev mas luag yuav nyiam sib ntaus sib tua ib hnub sib ntaus peb lwm tsis tsaus ntuj los luag yeej tsis muab luag lub neej coj tuaj piav saum huab cua, yeej tsis muab lub neej coj tuaj hais li na. Thaum uas luag tseem niaj hnub nyob ua ke na no, even sib nrauj tag lawm los luag yeej tsis muab luag lub neej coj tuaj hais rau saum huab cua li na. Yog tias luag yuav hais mas hais li uas lawv hais dab neeg es muab mus rau lwm tus hais es txhob hais yus npe, tsuas yog hais yus zaj dab neeg es kom Tus paub txog yus zaj dab neeg thiaj paub tias yog li ntawd xwb, yog tus tsis paub ces luag tias xyov lawv hais leej twg zaj no xwb na. Mas thiaj li na, tab sis koj mas koj cia li tab meeg muab koj tus poj niam thaij tuaj tso saum huab cua, hais phem hais zoo los muab tso rau saud li no ne. Ces koj ua li no ces neeg saib tsis taus yus, ces tus hais phem hais zoo rau yus los muaj tag. Es kuv hais li no rau koj, kuv twb pom koj sau peb qho comment rau kuv lawm, kuv zoo siab hais tias koj tuaj mloog kuv cov lus lawm thiab. Ces hnub no kuv tuaj tham ob peb los no rau koj xwb na Tooj Xeeb na. Kuv ntseeg hais tias koj txhob coj li yav tas los lawm. Txij hnub no mus yog tias mos rov los los txhob ua li qub lawm, ho yog mos tsis los los yuav tau lwm tus los txhob coj li qub lawm. Yog hais li lawv hais ces koj twb plaub tug poj niam rau mos lawm lauj. Ua li Pham Las Vej hais os, tau tus nquag, tau tus ntse, tau tus ruam tib si, tau tus laus tib si. Tag nrho cov poj niam no tsis vawj nrog yus lawm ces yus tsis yog neeg zoo lawm na me tub na. Phem tsuas yog ib tug ob tug phem xwb na, tab sis plaub tug lawm ces leej twg txawm yuav qhuas koj zoo los kuv tsis qhuas lawm ntag no xwb los mas na. Vim li cas kuv hais li ntawd rau koj? Poj niam nyob hauv ntiaj teb no los yeej zoo tib yam, txiv neej los zoo tib yam, txawv tsis deb li na. Koj coj tsis haum tus no lawm ces yuav tsawg tus los los koj yeej coj tsis haum lawv thiab no na. Ho koj coj haum tus no lawm ces koj yuav tsawg tus los los koj yeej coj haum no na Tooj Xeeb. Koj muab xav li lawv cov muaj niam hlob niam yau na, ua cas muaj niam ob niam peb niam plaub los cov poj niam tseem nyob tag nrho no yog vim li cas na? Es luag muaj ntau tus poj niam mas ntawd luag cov poj niam tseem nrog luag nyob na. Es yus muaj ib tug xwb los xam maj khiav yus lawm no ces yus yuav tau ua zoo xav hais tias yus zoo li cas lauj. Lawv cov muaj ob peb tug poj niam na es lawv cov poj niam tseem nyob tag nrho. Tej zaum nej yeej pom lawv sib ceg ntxhov quas hno ntag, tab sis lawv sib ceg vim txoj kev sib txeeb txiv, sib ceg vim txoj kev uas tsis sib pab ua noj ua haus, sib khib ntawm cov niam hlob niam yau xwb. Tab sis ntawm tus txiv mas coj haum cov niam siab, cov niam tus twg los tus ntshaw, tus twg los tus xav hlub xav raws xav yuav na. Koj paub ntawd. Es luag muaj peb plaub tug poj niam los thiaj tseem yuav yuav luag, tseem tsis khiav luag tsis nrauj luag ho. Yus ib tug xwb los khiav lawm, tus twg los khiav lawm tsis kam yuav yus li kawg, yus tej kwv tej tij twb tsis pab yus lawm no ces yus yuav tau xyuas tias yus zoo li cas no na mog. Ces hnub no tuaj tham li no rau nej xwb, nyob zoo nej ib tsoom me phooj ywg, peb mam sib ntsib dua.